Hallo, leewe Frind. Vondoag well ekj junt mol een kjlien bät waut metdeelen. Un jo, mien Wunsch es, daut jieda eena dän Fräd Gottes wudd kjennen erfoaren un veleicht hast du aul. Väle Menschen haben nich Fräd em Hoat. Dee es daut Hoat jammalich un daut es aun de Welt, wiels see sikj nich gaunz hanjejäft haben no Gott. Ekj well von een Dinkj räden, waut veleicht väle Menschen uk aul woaren jeseenen haben vondoag dän Dach, wada tof, oba väle seenen daut nich. Wua ekj well von räden es von Christen. Waut denkjen dee, ooda waut seenen dee Weltmenschen mank de Christen? Dee Froag well ekj ons aus Studie stalen. Waut sitt een Weltmensch aun die aus een Christ, wan du een Christ best? Waut sitt hee aun die? Dee Froag saust du die stalen. Een Weltmensch kjikjt die aun. Un dee kjikjt un dee horcht, wäa du best. Väle Menschen sajen: "Well, du weetst nich, wäa ekj sie." Ekj bruck nich lang een Mensch aunhorchen, dan weet ekj, wäa daut es. Dan weet ekj, wäa daut es. Ooda du bruckst am bloos aunkjikjen, dan weetst du boolt, wäa daut es. Woo weet ekj daut? Ekj hab mien Läwen hanjejäft no Gott. Un ekj fruach Gott om de Taufe von dän Heiljen Jeist. Un ekj kjrieech dee. Sie ekj Gott soo sea dankboa. Un miene Uagen sent opjegonen. Ekj kaun Dinja seenen, waut schlajcht es un waut oajch es. Waut goot es un waut schlajcht es. Väle Menschen, väle Christen sent een schlajchtet Väabilt fa de Welt. Een sea schlajchtet Väabilt. Woo väl onreine Dinja deist du met dien Läwen fa de Weltmenschen? Waut rätst du fa de Weltmenschen? Väle Menschen woaren daut nich mol en, wan see doa äwa Dach fläkjen. Un ekj weet, nu, dan wudden see oppaussen, wiels daut kaun noch mol irjentwäa hieren. De Besien, jo. Gott es enne Wäakj uk met die. Dan es hee uk doa. Wie sellen ons Läwen hanjäwen no Gott. Wan du enne Wäakj noch fläkjen deist, dan best du noch nich gaunz hanjejäft. Dan haft de Soton noch en dien Läwen Rum. Un dan woat en dien Hoat uk Wut sennen, foaken. Sea väl schlajchte Dinja, Sind. Fläkjen, stälen, pludren, Ehe bräakjen. Sea väl Dinja, doa wellen Menschen nuscht von hieren. Väle Christen haben veleicht noch never Buße jedonen äwa äare Sind. Dee läwen noch en Sind un doonen nich Buße, wiels see jlikjen de Sind. Wie motten ons wajchdreien von Sind. Woo seenen de Weltmenschen ons aun aus Christen? Wan ekj saj veleicht, daut ekj uk een Christ sie, oba noch eent well ekj sajen, daut ekj een Kjint Gottes sie un ekj nich en Sind läwen well. Hia, mien Mind haft Gott omjeendat. Dee haft mie een nieet Vestaunt un Hoat jejäft. Wie motten Buße doonen äwa onse Sind, ons omdreien. Ekj jleew, ons es daut nich jenuach, waut Jesus fa ons jedonen haft. Oba waut es de Sach, daut Menschen daut nich aunnämen? Ekj jleew, väle Menschen wudden ea äare Sind wellen betolen, enne Städ daut omsonst aunnämen. Vondoag dän Dach, väle Dinja, waut jedonen woat, woat aules met Jelt. Even mank Christen. haft soo väl met Jelt to doonen. Weet jie, waut Jelt deit? Jelt, daut brinjt wajch ons von Gott. Aus du daut jleefst ooda nich, oba daut es waut de Bibel ons sajcht. Väle Menschen wellen dee Dinja nich mea hieren. Ekj wudd uk foaken nich mea wellen dee Dinja hieren, mau toostonen. Oba fa waut jäw wie ons Läwen han? Fa Gott ooda fa Jelt? Ooda fa aundre Menschen? Horch wie nu bloos no aundre Menschen, waut dee sajen, waut wie doonen sellen? Ooda horch wie no Gott? Vondoag dän Dach, soo väl schlajchte Dinja es doa aungonen enne Welt. Ehebräakjen. Kjeena well, wan du sitst, jana dee Ehe bräakjen deit, ooda dee well schlajchte Dinja doonen. Wie wellen dee nich mea woaren. Wuarom nich? Hab wie nich Angst fa ons Gott, daut jana nich woat emol no Hal gonen, wan dee schlajchte Dinja deit? Mien Wunsch es, daut wie wudden mol kjikjen, waut Gott werkjlich fa ons well. Woo sitt Gott die aun? Enne Wäakj. Ekj woa mie vesieekjen enne Wäakj, opp de Oabeit, wua emma ekj sie, vesieekjen bäta opptofieren, een reinret Läwen to fieren, aus aun Sindach de eene Stund enne Kjoakj. Ekj wia aul fa eene lange Tiet, hab nich enne Kjoakj jewast. Mie feeld, daut hab nich mea mea han. Un jo, schmäat sikj noch mol sea aun enne Kjoakj. Oh jo, veleicht hast du doa goode Frind, feine, schmocke Christen. Weetst du, hast du doa eene Stund de Wäakj, jiede Wäakj, emma kjanen jelieet een bät. Kjanst du dee werkjlich? No. Dee kjanst du goanich werkjlich. Foa dee mol dree bat vea mol de Wäakj besieekjen. Spazia met dee. Ooda schauf met dee toop. Dan woascht opp eemol enwoaren: Oh, daut es een gaunz aundra Mensch. Daut es een gaunz aundra. Best du eemol noch soo? Dan drei die om. Wan du west sajen, daut du een Kjint Gottes best, dan woascht du die motten omdreien von de schlajchte Dinja, soo aus du enne Wäakj läwen deist. Gott well ons Hoat gaunz han, nich bloos een bät. Hee well han, wie sellen Buße doonen. Ons omdreien. Ons Hoat loten reinwauschen. Onse Jedanken motten omjeendat. Un dan kaun Gott, kaun ons daut jäwen, wan wie am woaren doano froagen. Wensch die Gott sienen Säajen.